gira ndaguhera agateko kubihumanura urabona akanaga nagashatsi k'igikoko kimwe cyo mwibenga hanyuma urabona utu n'utuntu bita nyambiragiza urabona ndatubona utu rero ego uzoza urahuhira kamwe kamwe ku kidandazwa ugira uti ndirukanye abonona ibidandazwa ndavyumva kamwe kamwe ndo ndirukanye abantu bonona urudandazwa ndavuga nti ndirukanye abanyononera urudandazwa abanyononera urudandazwa ndavyumva hanyuma ndakwereke uzoca ushirako aka kantu nzeye ndabibona aka gashatsi akavunja mu bwa mbere kavunjaro manya kavunjaro akavunja rume uko bonyene ubona we kongana shira ngaho shira kwa kandi mukandi baza bizogenda neza bigiye kugenda neza abakire bazoza ari benshi cyane buzure akira urabona kakandi kari imbere ndabibona ubijane gutya murakoze kubita ku gahanga zinga ako kavunja rume nzingira muto zinga ushire ngaha akavunja rume ugashira aha ntushavuza abavyeyi subira ukazingazinge shira ngaha nuko rero ego ugenda ubikoreshe nkuko nabikubwiye murakoze Mari ugiye nando uzi ko nari ngoma nci wawe jewe yeko ashinari nta kindi ciyumviro nari mfise nagomba nce muhiri wawe kugira ngo ndakurabe je ndakubaza ingene je norimira ibitungwa vyawe je ukimbarira Jenera bigotumye ubwo gayemwe yuko ushobora kurimira ibitungwa by'uwanje. Ire gucumenga n'umutahi nakoresheje mu kurima imirima yiwanje ucumenga niyo wantereye wewe. None nibiki? Nibiki? Ndiko ndakubwira yuko imitungwa vyawe ari byanyoneye imirima. Mugabo kumamaza ngwibike. We nta matwi ufise. Umve mataho je ndakubwira. Jewe aho ngiriye gucura ibitungwa. Nukuri nasanze hari hahantu impere yashikuye amababi kandi nahantu hatacu hamaze urumva ni wabirimye na camaze wabirimye arakimaze uti waragiye gucura ucure kurira mu mirima yiwanje ntacyo navuze uvuze ko nasanze igitungwa caciye none iyo umaze kuvuga yuko ataco maze n'imirima yatacimaze numva ko rero wabirekuriye ubwo ivyo ndabivuze humva ndega nese ivyo uri kuravuga ubwo ntuze mata ubwo nukuri urabona yuko je noshobora gufata ibitungwa vyiwanje nkabirekurira mu murima wiwawe mbise ubwenge ndagusavye umbabarire ivyo sinabigize ndabishaka umve mariko ndakubwira jewe sinkeneye ko ibitungwa vyawe uretse n'ukunyoneshereza bihonyora no hampande y'umurima wanje kirazira kikaziririzwa
je ndumva rero naho izohonyora rero ndumva yuko uzoca uhakubita aho izobihonyoye none wewe umaze kurekura umaze kuzitura ibitungwa ukabirekurira mu murima wanje umva utabari kurandondera umbe mata ndakubwire naho zitokonye ndumva aho zociye wohisura hakubita nawe ko wumva naho zociye ndohakubita urasubira ku murima wanje uziruze kurekurirayo ze gutakangira imwe cyangwa zishaka kuri nkubikura bivuga uzurabijyana mugari ho vugiye matayo ngo nivyo byonyene nibindi bintu biri umutima wawe ibindi tuzobiraba hanyuma usubiriye kunjandira ibitungwa byawe hampande y'umurima tuzobiraba tuzosaraka amaso nawe se amaso wowe bari nkofero umenga nuruco Bash. Ubu rero kagira gakogwe kabisa. Genge bwanje ntibuzopfa ubusa. Dirukanya abantu bose banyononera urudandazwa. Niko umupfumu yambwiye ndabizi. Dirukanya abantu bose banyoronera urudandazwa. Bose bigigwa inyuma. Dirukanya banyononera urudandazwa bose. Ndandaze je nyene byose bigwire. Bose bahombe. Abari je nyene sigara je nyene. Ndandaze je nyene yose ndayamara. Hewe. Nibi. Nitiri kuragira nibiki. Nawe ntubibona. Umviriza ndakubwiye. Urabona ututontu ufise? Utu tuzotuma dutunga. Hamwe abo bose tudandazanya hampana. Bahomba. Sigari turadandaza twenyene. Ibintu biduga bisubira vyiyongere gushikana mpaka. Ubwo gantuze we aho wabereye ku isi. Ubwo rayobewe ko umugisha utangwa n'Imana. None wewe uri kuvuga ngo umugisha utangwa n'Imana? Wewe ntumva ubwo bwenge bw'abagore. Ndababwira ko abagore atabwenge mufise nk'ubw'abagabo dufise. Ukuntu twatanguye kudandaza urakuzi. Urabona ugwe kutugezeko ibintu dufise urabibona. Imashini zose rana turafise. Urazi ukuntu twatanguye atavye bintu tugiyemo Imana iduhezagiriye none iduhe hanyuma nawe imanuze umviriza ico nico gituma abagore tutaza turababwira ibintu byose nk'ubu ndakubwiye ibintu bishobora gutuma dutera imbere utanguye kubigaya hano ibintu byinshi nkeneye kumbwira ugiye warugiye hakiri kare ego mandazi ko nkari yavyo ivyo nsanzwe ndabizi wera bugenda hakiri kare Mugana uri kuravuga kuko abantu ushaka kumenya aho nakuye ibi bintu wewe hani ivyo sinkamenye mugana uri kuravuga ngo nta bwenge bw'abagore uzosanga na wewe ubwari ubujuju ndakura yukuri ivyo ntaco bizokumarira shigenda aho ubujuju umugabo arabikijuju Adagukonda busanganya we. Adagukonda buhoma we. Adagukonda Inga nduhuke mu mutima. Izi nzoga zose n'ubundi turatuma kw'izindi. Wewe waborewe waborewe Akanako bwenge garuka utagararibesha boregwa n'ubusa umviriza rero runahi nabuhoma aha ku gatumbi wacu bose baguma bavuga ngo mbega bajya bagabo bakura amafaranga umviriza busaganya vuga uzuba bwizo so kubaza dukura amafaranga
uti imvura umubonye ikuvye mu kirere utajya baramahera kuvye niho dukura bace bagenda banyagirwe amafaranga bayaronze buhomba uzosura kubaza ngo dukura hehe amafaranga mumubwire muti imvura ikuvye twebwe ikubamwo amafaranga igakubamwo icupa